Shalom. Horas. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas doho tamu namar minggu di Tikyon. Suakso moninang akka ruasna mengikuti ibadah online. Horas jala selamat beribadah madihita. Tapuji matuhata maredde mahita siap buku edde nomor 12 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama. Dohok goarni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Dohok goarni tudi purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma di Jehovah edde nai baru. Ainunga di pabahin ibana akka halongangan. Nunga di pabotohon Jehovah hatuaonna. Nunga di papatar ibana hati goranna. Diadopan ni akka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatamdo. Ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai parrohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihaporsiaon nature. Asa toktong makirim dihaheheon dohot dihasangapon sogot. Silehononmu tu akka naporsea diho. Amin. Maredehita sian buku edde nomor 522 ayat sada dohot ayat 2. Hamuna
sai ho doi toko Tangihon hamuma patik ni debata, patik paduahon dohot lapatanna, patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yang gotunggabe si sombaon, manang siuluan. Dia do lapatan nii odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani, jala dang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi posroha di ugasan homitan. Songoni mapatik ni debata, rap mangidogogo mahita laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Maredde hita siya buku edde nomor 174 ayat sada dohot ayat tolu. Sai oloma porsea ade bata manjohamu Tuhan sonangan situ hamu Tatopoti ma dosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habang sahabadiom mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot huar sahihami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naroay. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami,
dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami dang dusun diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhuman muhami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama purus mahami nuaing tu asi ni roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Si pangoluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asi maroham dihami nadangolon. Amin. Tabi gema baga-baga taringot tuhasesani dosa. Songonondo pakkaholongi ni debata di portibion. Polado anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapon madidebata na di gijang. Amin. Marede hita sia buku ede nomor 438 ayat sada. Tabege mahatani debata turpuk niari mingguon ima natar surat di pangukapon biddu 15 mamuka sian ayat sada saha tu ayat 4. Pangukapon 15 ayat sada saha tu ayat 4 tajahama margati soring. Ede niaka namonang. Dungi widama di Banua Gijang tada na asing na balga jala halongangan. Adong mapitu suru-suruan nau peop pitu hapor suhon na parpuwidi. Ai di bagasan ido marujung rimas ni debata.
Jadi di edehon nasidama edeni si Musa, naposo ni debata, dohot edde ni biru-birui, akanin nama. Nabalga jala halonganga do akka ulaumu, ale Tuhan debata, si gonggom saluhut nana tigor, jala nasitong do akka dalammu, ale raja ni akka bangso. Ima sahatna martua do akka natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maredde hita sia buku ede nomor 724 ayat 1 dohot ayat 2. Tuhan ban mangolukon patbadia adiho pakai manang kikikon mamuti pasangapon mamuti pasang tangaki di homai mangulahon nolongi dohot pangalah hoki sai homar tulomomi sai homar taha tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian si Antoni Porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsia di tondi Porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia do dihasesani dosa doho dihatai madok mula mangolu sogot daging ni halak nong mate doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tapi gema titing namasa doho si pamasaon di huriata. Horas mahita salhutna. Titing dihita di mingguon mana patakaso titing mana warta. Ima minggutta sadarion kantate edehon hamuma di Jehoba edde naibaru. Marturia 3.2 Persembahan bulanan. Pada hari Minggu tanggal 9 Mei 2021 yang akan datang dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Mei 2021.
Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Pemberitahuan 5.1 Jemaat baru Manang Ruas Natabba. Terhitung mulai hari Minggu tanggal 2 Mei 2021 menjadi jemaat baru Manang Ruas Natabba. Keluarga Insinyur Tonis Ginting, Boru Insinyur Ida Rosmaida Lindawati Boru Silalahi, dan 2 orang anak yang datang dari gereja HKBP Bakom Selingsing, Resort Selingsing, Bogor. Saat ini berdomisili di Kampung Andir, Jalan Andir, Kepu, nomor 14, RT 01, RW 17, Padalarang, masuk WEK 6. Asa ditadahami, dihamuras nami, na baru tabba asa patadok kamu dirimuna boloboi, dimohon berdiri. Enggak datang. Isi do, arong do, tedong nami. Tangrona sidama. Oh daong, mau latih mandi nasida, saya tuat kama tutlu nama dong aja nama ngaramuti nasida, jadi jemaat nadengkan nauli madot nalaho pasangapun guarni debata di hita. 5.2 berita duka. Pada hari Rabu tanggal 28 Maret 2021 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Tio Minar Boru Silitonga, Nyonya SH Simanjuntak Opu Paul Boru, lahir tanggal 4 Mei Mei 1931, tutup usia 90 tahun. Beralamat Gang Balong Cimahi, WEK 3. Pada hari Kamis tanggal 29 April 2021 telah dimakamkan di TPU Karkop Ligaja Cimahi, dan gereja kita telah memberikan uang duka diakoni sosial Huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.3 persembahan amplop distrik. Pada hari ini Minggu tanggal 2 Mei 2021 gereja kita mengadakan persembahan amplop untuk program anggaran HKBP distrik 18 Jabar Tendia pengganti pertukaran mimbar. Dikumpulkan bersama dengan persembahan kedua, amplop disediakan oleh distrik. 5.4 sermon dan konven distrik. Pada hari Senin tanggal 3 Mei 2021 HKB distrik Jabar Tendia 18 Jabar Tendia akan mengadakan sermon dan konven distrik bertempat di gereja HKBP Pakalongan masuk pukul 10.00 WIB. 5.5 dana pensiun. Gereja kita sudah menyetor ke dana pensiun HKBP Pusat dari hasil kegiatan yang sudah dilaksanakan, yaitu aksi 1000 bulan April 2021 5.031.000, persembahan rapat huria dan rapat resort 1.223.000 rupiah, aksi puasa anak dan guru sekolah minggu 1.500.000 rupiah. 5.6 persembahan kursi sitos. Gereja kita menerima persembahan 3 buah kursi sitos untuk keperluan martupol dari keluarga Situa P. Silitonga Boru Hutauruk WEK 7. Terima kasih untuk persembahannya. Tuhan Yesus memberkati. Jadwal ibadah Minggu tanggal 9 Mei 2021. Waktu pukul 7.30 WIB, WIK 1, 7, dan 8. Pukul 10.30 WIB, WIK 2, 3, dan 5. Pukul 16.30 WIB, WIK 4, 6, dan 9. Songonima warta di hita di mingguon mau lihat tema di debata horas mahita saluhutna. Tapasahat ma peliata tu debata jalamaredde mahita sia buku edde nomor 500 ono pulusia ayat sada dohot udutna. O debata tulo andoro hatu molo ubereng hati no pa
saluti tanghilap doh troku maka tindak kon hasa ngaponi marendea Tuhan memuji ho debata sangat doh marendea Tuhan memuji ho debata sangat doh di ladang di adaran doh tombak marende pidong tumacai sona pusu di dolok sungai doh curah mamarita hon sangap Tuhan marendea Tuhan memuji ho debata sangap doho marendea Tuhan memuji ho debata sangap doho balgani olongmu mari te Yesus ngatasi langit anang sasadami ode bataku di lehon manogu comai marendea Tuhan memuji ho ode bataku sangat doho marendea Tuhan memuji ho debata sangat doho dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta di amanami nanami songoni nangakka na posobulung na marsaur di permingguan kantate sadarion hatani debata dihitai mana tersurat di Pesalmen 150 ayat 1 ayat 6. Tajaha memeresponsoria. Songoni manang dihamu akka manami nanami na posobulung remaja na marminggu nuaing di inganat tabe di bagas tabe hatani debata dihita ima Pesalmen 150 ayat 1 ayat 6. Tajaha memersikat soring songonon ma didot disi. Haleluya, puji hamu ma debata di bagasan habadiaon nai, puji hamu ma ibana dihajak kajang ni hagogoon nai.
Puji hamu maibana mardongan suara ni sarune. Puji hamu maibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu maibana mardongan ogung panggora. Puji hamu maibana mardongan ogung panonggahi. Ima yanggo sahakna. Hamuak kamang dot tamuak kainang ala say tapasomal do di psalmoi mizmor alleluya manggorahon lapatan dohot pakorhon ni haleluya manang piga-piga masmur dipukka marhite sadahata nama cayarga imana ginoaran haleluya sian hata heber na marlapatan mamuji goarni debata haleluya mamuji Yahweh, pujilah Tuhan, puji ma debata. Jadi taulah koma sorak-sorak tai madok haleluya. Haleluya. Dawat tong ikon haleluya moloniku puji Tuhan ini dorong munatong. Oh baik ai tor saya lupa doamu bah. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya, haleluya. Puji Tuhan, puji Tuhan. Puji Tuhan. Puji diri. Anggo ingani ngotamu be. Puji diri hama mago. Ida tong anggo puji Tuhan. Haleluya doda. Haleluya. Ima sada pakka tidak konon ni bangsoi di habadiaun ni dewata. Sehingga memang pajauan pujilah Tuhan di tempatnya yang maha kudus. Iro jauh-jauh parjolo na jinouhon ni parpesalmen tuhita. Asa tatadda, asa taboto, asa takas di bagasan ngulutta ia debata, debatatta di bagasan habadiauna. Tuhan yang bersemayam di tempat yang maha kudus alai tapuji do tuhattai karena Tuhan yang dari tempat yang maha kudus telah datang ke dunia ke tempat yang penuh dengan noda dan dosa. Odo panna molo tapakke sabutullah sistem manang metode 4W 1H why, what, who, when, and how. Molo tapakke sa sistonga bahasa pujiot tarebata. Bahasa ko say tarjou jolma hana porsea mar alleluya di bagasan nguluna. Na parjolo akamang do tamo kainang ala tatadda do debata nabadia ni harajaonna alainunga songgop tu pardosaon ni jolma di bagasan Kristus Yesus jala di bagasan pakokopon naima marede portibion mangedehon edenai baru di Jehovah edenai baru di debata edenai baru di pakatidak konota kesaksian orang yang pertama percaya sebagai kesaksian sebagai wujud nyata kantate nyanyian baru bagi Tuhan yaitu bahwa Tuhan yang dulu bersemayam di tempat yang maha kudus saat ini telah Immanuel immanen di tempat yang penuh noda dan dosa di Portibion di dalam Yesus Kristus dan Yesus Kristus telah menunaikan keselamatan yang dari Allah kita. Tu Portibion marhite-hite hama matena dohot diari patuluhon di haheheonna
dung 40 arian no taingot di hananai na tu Banua Gijang di bagasan hasikopon ni haluau ni kamang do tamu kainang datalu do maredde hita dia denai baru di Jahoba datalu bohita mangedehon hai baruon ni debata mangalehon di hita haluaon di bagasan Kristus Yesusi atong hu isero na maredde isero na patu begehon de puji-pujian di debata saero holan suru-suruan songon nani ni pangukaponi daong sude namar hosa ikon memuji goar ni debata atong hitak kamang bertemu kainang marhosa rupi hita marhosa rupi teh bener tu gari coba anggo so marhosa ngatar wono tontu Kerkov marhosa rupi hita atong pujiot taruh debata sude namar hosa memuji debata segala yang bernafas memuji Tuhan berkamu mah hebat ni haleluyaon nadi jauh tu hita segala yang bernafas sude namar hosa memuji debata atong wen adiga do pujiot ta debata sari hari do pamujiot ta tu debata dirok di bagasa turpukon diganup ngolutta diganup ulota diganup partikyota ikon pujiota do debata haleluya mamuji debata di bagasa sadok perdalanan ni ngolutta iro jauh-jauh tuhita di ngolutta how bohado hita kamang mamuji debata berek kamu mana puji mamardongan sarune puji mardongan ogung panggora puji mardongan ogung panonggahi atong sude namar hosa sude naboi pasangapod debata sude eksistensi ni parngoluota pakiota doi untuk memuji nama Tuhan sehingga kita dipanggil akamang dota makainang manada uboto maka tidakkon balgani pasu-pasu ni debata di bagasan nguluna dohot asi ni rohana sehingga sudah hita mangulu di bagasan sadok pamujion tu debata jadi molo soal na memujion nak kamang dota makainang saya ningok do memujion sadi hari do jolma gudang dipuji dongan na jolma di ngotamu deh adi gamma jolma dongan memuji dongan na jolma nang gudang ditiki mate irotong dung mate jolma naburju do amatta narotong ay dang mungkin do kono nana tok kasong roan non borngin ba itu ba sotong roan no budari iro kokono tokkar sotong innan non te sudah hampir do hita madok molonung ngamarujung jolma naburju do inat taon dungi molo arong rupani nasor matua mertua mainat taon ngasor matua naburju musenin na irotong jadi haburjuan ni jolmai dipuji jala di pabotohon memang debe yalana di botor otong jala di tadda alai adong salah amatta di parmoding odotongon di acara ni namoding madokata masian ale-ale koleha manang dongan ni namateon ila mapertikian atong dungi Roma mataon iya amat taon naburjuron jala napistar bahasa udok songoni ay utad da 2 taon ninna matong ay dong aku magurang 2 taon saparme amat dohami gurang 2 kaulaon rap dohot amat tanah marujung nguluan jala takas do itadaw nao jala hutadda imana ninna rak masuk SD rohami ditiki SD namod di ngomma juara 2 au rengkik sada ni nama tahun itu perjuluk dan kadang do pedi roh jolmon nasing dungi
duk tamat tami SD nem niamat tomma nati bo tulup lalu nem natiki au 40 ni nama ton. Jadi tong konek bawa diri nama ton. Jala hiaro hami dohot olimpiade. Olimpiade se provinsi. Nasida ma mendapatkan medali perak au emas ni nama ton. Nama bigi jolma idea do. Nama muzi nama teot do matom mananga memuji diri na narwana tong. Ngamulai keberata jolmonat tong. Dia do nababuahon hinajagom doho ngarong ulup siap pudi. Paso hamu jo nama tahun. So cerita jo hajagon ni nama teon ni. Na berpudi mabuti rokot tu hamu. Nama teon umur na 70 au 70 sada nama tahun. Jadi tonggo patu bigehon hajagon na amat tahun rupani di hatanai. Akamang dotta makainang halak na memuji dewata, halak na tarjo marhaleluya, ikon olodo mengkenosiskan dirinya dan mengakui eksistensi ni dewata di bagasa saluhut perdalanan ningoluna. Hita pesongon itu hita. Memuji Tuhani, memuji dewata, murado hita. Molo takas taboto jala tatadda dewata. Jala disaluhut na adong dihita. Disaluhut na pinelumehon na dihita. Disaluhut na pinasaan ni dewata dihita. Disaluhut na nileon ni dewata kesempatan dihita. Umur na gajang dot sadok perdalanan ningolutta siganupari. Molo ta okuhod doi dengan bahasa ni dewata. Dang maol hita memuji dewata. Alai molo tapatu jolo jala tapangasahod do hadiriota. Molo tapatu jolo jala tapangasahod do gugutta di bagasa perdalanan ningolutai. Olo do bakol hita memuji dewata. Alaniaha ala dihukupi jala dilinggomi godang ni nadok-dok parsorion hasusaan hapugoson hauton parsahiton hamatean nabui mabain sudat pamujiot taropak dewata. Nabui mabain terhalang pujian kita kepada Tuhan. Karena ketika kita dalam pergumulan, kesusahan, kesulitan, hambatan, sakit, penyakit, bahkan kematian, boido hukupan ni hamaoloni parnguluota gabi sudat tita memuji dewata di bagasan ngulutta. Idopana di sodia ayat 2, puji ma Jehovah ala ni habadionna, puji ma Jehovah ala di hagogo onna. Hagogo onni dewata mangalinggomi ma kukupi sadok portibion dohot perdalanan ning ngulutta. Ala ni hamak kamang dot tamak kainang sayunang ma di sudati ragam niak kahasusani ngulut talau memuji dewata. Sayunang ma diabati ragam niak kahamaoloni ngulut talahu memuji dewata. Di bagasan saluhut namasa di ngulutta ikut toktong dohita memuji dewata. Berek kamu mak molo par pesalmen ngata kasih mian di bagasan ngoluna ala di do di pesalmen ono puluh ayat 20. Molo pesalmen ono puluh ayat 20 madok puji ma dewata ganupari. Dok pedi paporsato tu hita debatado mengurupi hita sela. Pujilah Tuhan karena dialah keselamatan kita. Nakpe gurang doha susaan nabui mangabati ngulutta alai anggo na memuji dewata ikon saitok tong dohita tarjo jala parsidohot rap dohot uning-uningan narong di portibion narong di tanoon ay dohot doa makpad di tanami ogung panggora lahu memuji dewata dohot
nakpe di HKBP Huriatta telah terproses melalui sosialisasi yang sangat baik, sehingga segala alat-alat musik narong di Portibion bui gabedalat talahu mamuji dewata aidak panggoran yak kaulpuhan ni hadatuo ni songopati nakini ngamak paditanami daong aidang panonggahi ni hagugoni Portibion dipakai najoloi betul. Najolo memang ogung panongkahi, ogung panggora dipakai doi lau manggora akka uti-utian sumango ni akka naung marujung ngolu ala yang gosonari nunga diperbadiai di bagas joro, sehingga segala alat musik yang ada di dunia ini tapake laho memuji dewata alaniha ala pikirat tahun do ngulut tahun dang lahu memuji jolma be, dang lahu memuji naung mate be, dang lahu memuji manangise be, alai holan lahu memuji dewata nama pakiota, sehingga sudah huria HKBP yang disadok Portibion merlubba-lubba, termasuk do huriatta ala ngarong beta gading ni huriattaon ngamar sulim akai anak kota napo sebulung memuji dewata mar ogung nama naso apala tatuhor dope alai dia karina yang robo di para diota asa sude ngolutta sude nasa nadong dihita pakiotai laho mamuji dewata pakiotai laho pasangapod dewata ogung panggora na jolo na somanggora tuhani nuaing pakiot tamai ogung na marawong na makuling na patubegehon hinauli ni soarana na patubegehon hinauli ni pajawonna tu dewata gabe pasangapon goarni dewata alani dak kolan na marhosa hape marhaleluya do nang aka uning-uningan alat musik gendang bertalu-talu gitar yang dipetik bahkan aka alat musik na mungkin saja akan ada di kemudian hari. Naswarokyat ditikini Tuhan Yesus, naswarokyat ditikini ujui, ala sordam, sarune, arbab, iro digorahon, diturpukon, ala yang go dihita, disude, nabui pasangapon dewata, nabui mamuji dewata, pakiot tadoi laho pasangapon Jahoba. Alani say jinuhod do tuhita molo taboto mar musik, mar patubegeho suara kanauli akka suara naringgan mamuji dewata marhite song leader nuaing jala song leader amata manurung mamakke kostum manang seragam ni song leader alai nang apa larung teologi ni song leader onate ber kamu naijo naipakke ni amata manurungon songon nalam cas do huwere amata manuring nakring marede bohina pe songon nalam minar ala hitam manis do amat manurungos songon naik terbotar do nakini kuida nakini namare de rupani maulate mate amang manurungate lasma rohat talai hola per minggu basa bata maju tapakkeon paima tapasikko pannom museda kamang dotta makkainang di akka pengadaan ni sarana prasarana di tonga-tonga ni huriatta alai sudedo na adong di Portibion naing pakiota laho pasangapod Jahoba laho mamuji dewata laho marhaleluya asanggiat sudehi tanang di bagasan keluarga tape ngulut tape boy pasangapon kuarni dewata dipukka do turpukom marhite hata alleluya di paujung dohot hata alleluya haleluya puji Tuhan ima gora-gora do jauh-jauh nang sobba-sobba sudeak kana porsea di bagasan perdalanan ningoluna jala di masa ni pandemi COVID-19 sion di dalam ragam akka hasusaan na buhay tadopi di dalam meragam akka parukilon na buhay ta adopi di bagasan ngulutta di pakkorhon ni sorimago COVID-19 sion sayunang ma akamang dot tamakkainang moru jala humurang pamujiot tado dewata
di bagasan sadok ngulutta ikon terjauh hita. Memang pamujiot ta sedikit agak terhambat. Alai dak sudat. Sedikit agak berkurang tetapi tidak mematikan. Dangadong ate bui gabi sudatan ni virus corona halak Kristen memuji debata. Nak pe secara umum nak tapaluas dope merkur di garejaon alai yarong do namar pokal grup opat halak mamakke masker. Nak pedak tapaluas dope secara umum lau patu begihon edde puji-pujian merhite kur mangedehon hasangapot di debata ala yang go di parmodingon asalam tab tara pulak kana mondingi taloas do nasi dalaho patu begihon edde puji-pujian di debata jala edde ni akka seksi parupuan nasai binege rupani jala ni begino nang sianak karongan na tabuan edde seksi parupuan ibanin na jala nga di boto pola deba di hapalak kadongan ni rupani harta edde na nungaloja wo Tuhan idoate nungaloja awo Tuhan imat to edde di parupuan di akka parmodingon guranggo nama meok hatane dei gabe tersunggul hapor sionna hita piak kamang dot tamok kena parrohok kamu jala parrohok kita di ba hata-hatanya dei jala gurang do zolma tersunggul hapor sionna alani hatanya de tak pula saya jamita go jamita mo dodok do inatam begi jamita ala dangi begi berak sikko betok perbinegian na so begi hatani pedite mo dodok matong kan di huta songoni do arong do siane dei do iro ban na iber kamu ma di hutara molo di hitaan dang mabuah buku de inatam ma mardalat tua tu gereja akan nama tua songonak kalian siat tahun hatok boy ro tu gereja ala ana mardalat pak dotong terlebat iban non to ingat teluk mardalan narohana tor mardalat dui di sabula siamunna tas nabuti ikadeng atong markabayar uleng kabod sebulah birangnya botamu doa selendang lo pitot tangan nonton dia merdalan putih do kain atong di uta merdalan putih jala baga dua kain atong nakpe mersutil lotong merara do iponi alani sutilon alai ima ringkas ni rohana memuji Tuhani binereng atong selanggatani inatan dang mabobuk wede alai marede jalau tio suarana si anak kena mabubuk wede jalau gugu suarana ibo torotong jala do rupanaon manang buhino marede rupani molu marulupulup todikin marulupulup tondiki ay naung dito bus Yesusi nay nataw dotong nanganong bukede na hape naman yung bukede on marulupulup tondiki buhina pinang marulupul daktik kos ra marulupul fi ay bukede alen guina taon sinuk kumatong inang ni ngoma tabu hamu nakin na maredei jala gugu suara muna bari wek kamu amang toddini bei maredde tong sehingga ikut dipatuduh toddina maredei do bohi tong maredde namat inai natom matong nai hafal hamu do hatanya dei ningom matong ido amangin na wasa bui di hafal hamu we amak padita buta hornok wow inat to ngai buta hornok bo inat taon hornok bo sude ibo tamu do buta hornok sude mulai berek songono rupani buti hornok bo sude sarupa nang adong beda na jadi ido na buta hornok ate jadi buari wek kamu ngapale dei niku tanatong pinikiran ni surat tomadi bagasar roha alani edekku lomoni rohaku nomor 227 do inai natom matong 220 are de 227 tahe Yesus ngolini tordikku pigaya ti tahe ima bagus akhir tong akhir tabo to berarti kan manga pigaya nomor 227 boy do amang upajozori wedehon sude 220 pitino iro inang we gabe menek marwatong gari badita udah kuwoto sudah narakotong
Ele tu ini barang isukun nyata molo amang boy do non. Boy atarni kiamat tong rupane. Boy natai tersunggul hapor siaonna. Tersunggul partodionna alan yakahatan yedde. Songon na terbangun kerohaniannya dan rohnya makuling todina terbangun karena untayan kata-kata lagu, syair-syair nyanyian, dohot hata niedei gabi tersunggul haborsion. Molo hita kamang dotta mokkainang, molo marid hita, molo memuji Tuhan hita dohot sadok uning-uningan narung di gadejaon, tersunggul doha porsiota. Molo tadehon nak kining edde nomor 174. Unang berkamotong. Majuli 174. Ado. Ido. Torop dope. Nah, tadeh jo buti te unak pelamar musik dah. Asa hubereng jo waru bohi muna mamereng mado maraha. Mare deo natong idotong. Senyum do hamu mangadang. Tarbo terus ano senyum pemangnak pemar masker hamu. Tadi terus ano. Torop dope. Tusot dibereng unang ibereng bukedena. 234. Torop dope nasihati. Pardosai. Sayolo ma porsea. Sayolo. Ainang go dosa. Aina. Manjohamu. Hamu tersunggul doha porsiota molo tadehon hamu dijou debatamu dijou Tuhani ita guarhu didok Tuhani majou manadikon hasapurar rea majou manadikon portibion inganan pardangolan dungi dijou hita tu sambuloni todita asa disi puji ottama debata maret de mahita pasangapot Jahoba sopola adong ilu-ilu ala disi puji ottama Tuhani marulopolop rap dohot suru-suruan ni Jahoba di surgoi sopola adong be parukilon yas mahita pasangapot debata di surgoi jaleiru baina bisan di portibiok kita tapar siajari memuji debata tapa somal-somal memuji Jahoba ay molonung ngarapi tando doh Tuhan Yesus di sabulo ni toditai nung ngataboto songo dia do memuji debata di bagasan nguluta. Haleluya, puji Tuhan, amin. Martang yang mahita Jahoba debata manami horosi pujion nami jalasi sobbaon nami upasangap hami marhite hatanami edenami edenai baru pai baruhon partodion nami pai baruhon gogo di hami
mardalani di tanah on. Pai baruhon hapor seaon nami doh pakirimon nami di hagogo ommu mangurupi hami pasu mahuriam namar minggu sadarion di garejaon dohot diakkai nganan nasida di bagas nabi tupahi ngolu nasida ramoti nasida pergugui nasida le Tuhan mamuji guarmu nabadiai di sadok ngoluna di sude partikianna pasu maruas muna ulang tahun kelahiran sadariodo saminggon panjang umur sukacita mengalinggomi ngolu nasida ulang tahun pernikahan lam berbahagia mertua rumah tangga nasida di bagas sadok lomoni roham pasu ale Tuhan jemaat baru keluarga mangginting boru silalahi ramotin ang nasida tupahi ngoluna toppa nagabe ruas naburju nadenggan nagirgir martod di ringkas marminggu pasu ale Tuhan keluarga Upung Paul boru silitonga nang marujung ngolu saya puli manasida luhu na di bagasan lomoni roham pasu ruas muna marminggu AKNN simpatisan di dia penganan nasida bagas nasida Riana Tresia Sianturi ale Tuhan sai gohi manasida do denggan ni basam dot asini roham pasu persembahan kursi partupolon sian keluarga silitonga boru tauruk lau pasikopon akasarana prasarana di tongani huriamon balosson silopi gaddalas ni rohari akkanasida pasu tangiang pangidoan pakirimon ni ruas ni huriam NN wikwalu songoni nang keluarga ni baru Gideon Lubis boru gultom sai gohi perdalanan ni keluarga nasida do ngolu nasida di bagasa sadok asini roham pasu Sri Oriza Maya Sri Sutarti di bagasan perdalanan ninguluna semakin Tuhan perlengkapi dengan segala hal yang baik dan sukacita di bagasan asini roham songoni nang anak ko ni huriam na markarejo Abitnego Sinaga ajari bana mulaw do denggan sian nasarohana dohot ngoluna asa perkarejoan nai parohon las ni roha di tonga-tongani ngoluna nang dia kaari si parehan na sogut pasu ale Tuhan program distrik marhite pilihan nami sadarion paherbang maka ulaun ni distrik saplalu Jawarteng deye marhite hite ulaun akan adinggan pargugu yak kana posom manupahi ulaun pakobasyon di distrik saplalu Jawarteng deye rodi perpuluhan na pinasaha ni ruas ni huriam NN jalo mai saluhu na gabi pilihan na khusus jala balosson di nasida silopik gadda tujuluan ni arion pasu mali Tuhan kana marsahit ruas ni huriam sayunak sudat pamuzion na dopakho inang boru hasibuan wik pitu pasaribu boru purba wik pitu dohot akan sohagwarak kami marsada-sada ali Tuhan pasu nasida lumobi na nami boru hasibuan mungamulak sian rumah sakit di bagas nasida nuaing sai jama pamatang nasida unang alang asini roham ali Tuhan pamalum urasi tanggali nasa hangalutos siya daging na hipas inanami rapdotami mamuji guarmu nabadiay pasu mabang sonami proses vaksinasi asa tumibu salpu sorimago kopit 10 siyaw na lay Tuhan siya portibiodo siya bang sonami pasu alay Tuhan sude ruas ni huriam na mangido madjalo siya konarikoti diak ruas ni huriam na marsikola na ujian perbisuki nasida na madohoti seleksi di Universitas Perguruan Tinggi di Kepolisian Tentara Nasional Indonesia dohot instansi ni pamarenta nami alai Tuhan paborhak nasida ujian madohoti seleksi di bagasan pos ni roha asa pilitomu nasida parsimonang diakka seleksi i pasu ma hamion luhut na ala uboto hami alai Tuhan siakodo marharoroan nasa ulibasa dohot dengan basa ni asin roham na sahat tunggulu nami ala ni Yesus Kristus si paluahami amin maret de mahita hut pasat pilihan amplop dohot pilihan paduahon di bagasan lasneroha
Lasohaku lama muji debata parolongi songon bunga namang erba ina bisa rali harsa goza posuhon mako di Debata panoloroa namane sadosaki dan tarbat solas mohaku lama muti asini saya jadi sudehami mangulaon holongi asagoklas rohanami di bagasan Tuhan. Artang yang maita tatang yakon mapelata. Ale di batama namin na di banua gijang hodok haron ni salu sileo-leo na ding kado na sauli basa na mauli utus pasata mi masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asau parasya kami pilihanon pati bulhok karajaon mo di tonga-tongani huriando di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutad dahami gudang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni Nodi pamataku Nosadohot gogoki Nodi salut hartaku Rupasahat mituho Naso usako Alea manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai ro maharajonmu sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadariok kanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Hai
jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata maho. Disodakon Tuhan Debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan Debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Haleluya. Puji Tuhan. Kamang do tamakai nak sialas ni rohata dong do peti dana pensiun ta pasahat tong mengurupi dana pensiun ni uriata HKBP. Tuhan memberkati kita. Oras.